a manman pian zong om ih manin ah i hunte kipan to ni in ah, siapa in cih zel mah in ah i hun pen i hun ah, i hun hawmthawh ih manin ah paito pah ni maw. Hi in ah, den a kong cih mah bangin ah den a i sepbawlna khempeuh pen i biakpiakna hi pah in ah thupi taka ne a dawn a i hun zang a hiah thupi taka i tut hi siatna zong bang hi ta, Pasian i biakpiakna khat hi in ah Pasian in na bangci a na kipiakkhiatna pen hong ciaptehsak, hong recognize in ah tuni na hun na piakkhiatna pen mawksuak lo ding hi. Halleluiah. Hih tengah nong tutna, hih tengah hun nong piakna, sun thapai hun nong piakna pen tuni in ah na biakpiakna ahih manin ah na lungsim khempeuh tawh na om nak leh tua na biakpiakna pen a siangtho namtu in Pasian sang ding a. Halleluiah. Tuni a na gen theih loh, na muh ngei loh, mailamah Topan na lamdangte na nuntakna musak ding hi. Halleluiah. Hi in ah biakpiakna, phatna, pahtawina, phatna biakna cih pen thupi cihtak thupi. Kote pawl Sia Khai, ci mai Sia Khai Pi ahi zong dente ti tampi hong pang in ah ko pen hong lamto pen Pasian hi. Ahi hang bang tungtawn a Pasian lamto hiam cih leh phatna biakna tungtawn a hong lamto ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah hih tengah hong pai mimal khat ciat zong i nuntakna, i Khristian nuntakna thupi mahmah khat ahi hi phatna biakna, hoih taka tel a, hih phatna biakna bangzia a thupi lam thei a, i nuntakna a zang thei dingin ah hong deihsak mahmah ing. Tuni in ah Kha Siangtho in hong hilh ding a, a thakin Topan a thakin ah hong hilh cian ding hi. Halleluiah. Hi in ah siapa in zong teti hong pang. Kei zong Pasian thupha tawh 2019, 18, 19, 20, 19 mah hi in ah hih praise and worship hang mah Pasian in US khawngah hong paisak ahi ve. Halleluiah. Cihnopna, nang US na pai tektek kul kei teh, ahi hang hih praise and worship, Pasian phatna biakna limtaka na piak den nak leh biakinn bek hi lo, na om omna, na tuntunna ah na piak den nak leh Topan nang i vision tu laitaka na ngaihsut, na ngaihsut ngam loh zah dongah Topan ama nasepna na nuntakna hong musak ding hi. Halleluiah. Na sipuazian Topan ama nasepna lamdangte hong musak ding hi. Halleluiah. Na innkuan sungah, mute, mi neih bang nei zo lo i hih laitakin Topan mi neih sangah a hoihzawte hong neisak ding a. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa i thupitsakna, Topa biakpiakna hoihtak i lui theih leh pen innkuan sung i nuntakna mahmah hong kilamsang hi cih a masa in ah thu masa in hong gen nuam ing. Halleluiah. Tuni in ah hong pai mimal khat ciat Topan a thakin ah hong hopih ding a, a thakin ah hong lawng ding a. Halleluiah. Na nuntakna a thakin hih praise and worship phatna biakna tawh kisai in ah zang thei pah ziahziah dingin ah Topan a lamdang takin ah na nuntakna hong hilh cian ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah, tua Kha Siangtho muak khol dih ni. Bang dingah phatna biakna ci den, phatna biakna cih kizom den kei hiam cih leh, tua leh phatna le biak, phatna cih leh biakna cih pen kibang maw cih khawng zong a lunghiang tampi om maw. Hi in ah, phatna i cih ciangin ah bang hong hi hiam cih leh a hoihna gen, pahtawi, lungdampih, lungdam ko. Tampi om in cin maw, pahtawina lam, a hoihna gen. Tua pen koici dan a phatna kipia hiam cih leh direct le indirect om hi. Gentehna in ah nang na lawmte khat, na kithuahthuahpih khat maw, ka lawm ka kithuahpih pa pen maw, indirect a pahtawi thei na hi ve. Bang hang cih leh ama om loh kal ah nang midang kiang khat ah ka kithuahpih nu pen, ka kithuahpihpih nu pen, ka kithuahpihpih pa pen maw, a bangci dia, a tua a mel khawng in a piak khol lo hang ahi zong, kithuah nuam peuhmah, lungsim hoih peuhmah hi ei, cing peuhmah ahi zong, mi kiangah nong pahtawi le pen, tua pen na lawmpa nang indirect a na pahtawi na hi ve. Amen. Ei bel indirect a kigen sia zaw pian hangin maw, a tam. Ama nong zak lo cianga gen sia ci tak ama mai. Ai, hoih, hoih, le no set lanlan kin kin ama zak lo, ama om lo kal a, i siapa bel ahi zong, tua ka kithuahpih lawmpa bel maw, tua cianga maw, i deih bang het lo hi. Indirect a en pen bang ci thei. A om lohna pana en gensia thei zaw. Ahi hang, hih tengah ka gen nopna, a om loh kala na phatna, na pahtawina pen indirect pahtawina, phatna kici in ah tua pen hih phatna sungah a kizang mahmah khat hi. Bang hang cih leh Pasian zong i pahtawi ciangin ah, Topa nang kong phat hi, kici to lian maw, tua pen direct ahi na. Topa nang kong phat hi. I late khawng hileh, Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah bel mite limtakin kem hi. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Tua pen hileh indirect maw, direct phatna hi ding? Indirect hi ding, bang hang cihleh Topa nang kong phat hi cih lian lo. Topa hoih hi, lungkham hunin hong huh a, amah bel mite limtak kem ahih ciang Topa hoihna gen lel. Halleluiah. Topa hoihna na omna gen lel, na kim na kiangte zak dinga gen. Nang le nang zong na kizak dinga kigengen e. David in tua zang mahmah e. Ka kha aw, kha kunkun nawn ken, lunghimawhmawh nawn ken. Ka kha aw, Topa phat in. Late 103 a neu 1-na. Ka kha aw, Topa phat in. Bless the Lord, O my soul. Amah le amah kiphat a, bangci dia kigen ahi ve. Khat veivei Pasian hoihna khawng pen mi zak ding zaw gen zel ding. Halleluiah. Pasian hoihna phat ding, amah zong direct a phat ding. Topa hoih luateh, Topa phattak luateh, Topa kilawm luateh, na cih lian pen direct a phat to na hi ve. Khat veivei Topa hoihna gen, Topa ka biak Pasian hoih sam ei, ci-a ei le ei zong khat veivei ei kia hi kuamah om lo maw, i kim i kiangah Pasian hoihna pulak, phat, la tawh sa ahi zong, pulak ahi zong, tua pen phatna kici lai lai ve. Halleluiah. Tua ahih manin phatna pen maw, biakinn sung bek ahih loh nang kilang ta hi. Na cycle hawl kawmin phat thei teh. Halleluiah. Mi khat tawh a kuih a kawina khat a kitaih dektak, kisukha dektak. Ka lai Topa hoih sam ci, nong cing nong kepna lungdam ing ei ci-a nang lungdam ko suk e. Na cycle hawl kawma tua pen praise and worship a piangpiang hi ta hi ve. Halleluiah. Praise and worship, phatna biakna i cih pen tua dan hi. I nuntakna zang thei leng maw, i tuntunna zang thei leng, tua pen Pasian tawh a kizom den hi lel. Late 22, Late 22-na sungah bangci hiam cih leh, Topa Jehovah Pasian pen a mite phatna tungah tuang hi ci. Amen. A mite phatna tungah tuang ahih ciang nang Pasian, na cycle hawl kawm, na mawtaw hawl kawm, na nasep kawma Pasian na phat, Topa hoihna gengen. Phunphun sang gengen, phatphat maw. Halleluiah. Na gengen ciangah phatna, a mite phatna tungah a tuang Pasian ahih ciangah nang phatna tungah hong tuang in Topa in hong ompih. Halleluiah. Nang Pasian ompihna ngah. Tua sungah na cycle hawl kawmah na baihna, na omna mun khat peuhpeuh ah pen, Kawlpau leng phunpiah ciat cinah Pasian i hong kilatna khat hong om. Pasian hopihna khat za. Ei, tutung ka lampi tua ci ning ei, tutung tua ci om ning ei, tua ci pai ning ei, cih khat pen Pasian i lamlahna hong om ahi ve. Halleluiah. Khut beng ziahziah in tua hong lamlak Pasian pahtawi ding ni. Tua ahih maninah phatna pen direct om a, indirect zong om hi. Indirect tawh pen kigensia nuam deuh ei lawmte khawng zong maw. Kei khat, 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 hiah kong gen nop khat om. Hinah, phat, a bangci dia, hih Pasian bawlsa na khat peuhpeuh pen gensiat ding sawm kei o. Amen. Na khat peuhpeuh hi maw, na lawmte hi nai lo, i naseppihte hi nai lo. Hih leitungah Pasian bawlsa na khat peuhpeuh pen gensia kei limlim o. A bawlpa lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen na khat peuhpeuh piang leh, tei lo, Pasian om lo hi a ci pah laklak kei. Topa a bawlpa in thei. Ahih maninah gensia lo ding. Na khat peuhpeuh, leitungah na khat a piang khat peuhpeuh ahi zong na khat peuhpeuh pen gensia ngei lo ding. A hoihna muh sawm ding. Halleluiah. Tua hileh a bawlpa lungkim hi ve aw. Halleluiah. Tua sangah thupi zaw lai pen na naseppihte, na lawm na gualte gensia ngei kei in. Tua na gensiat na kammal pen maw, phatna na kammal pen, nitak masa i gen mah banginah na kammal pen huih lakah mangthang lo hi ei. Huih lakah mang mawk lo. Na kammal pen hiah huih lakah a paito ve. Mipilten bang kammal pen a phan thei ve. Phan thei kisa, hallo cia phone tawh kiho ve mete. Aina. Tua pen khau kizom tuan lopi. Huih lak pan a kiho hi ve. I kammalte kiphan ahih cianga, kiphan Kawlpau zang khai ngei, sorry. I kammalte kiman ahih cianga mipilten man thei e. Tua ahih maninah kammal hoih na paupau leh, halleluiah, tua kammal hoih na paupauna tungtawn nang nuntakna kilam ding hi. Kammal sia, gensiatna, thangpaihna, gitlohna, na kam na paupau leh nang pen a lulu a teek tektek ding. Khangno lai banga teek sih dih lai ve. Khangno lai a teek sih. Pitek khat a neu lai a si cih danin maw? Pitek khat a neu lai a si. Na kampau hi ei thupi. A hiang kum tam mahmah khin. A hiang kam hoih kam pha na paupau le pen nang pen nosuah tektek ding hi ve teu. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tua nosuahna thupha khut bengin na khipsak ziahziah ding ni. Halleluiah. Indirect, direct a phat. Indirect a phat, direct a phat. Pasian pen, Topa ka Pasian hoih lua ei. Topa ka Pasian mahmah hoih lua ve aw, hoih lua ve aw. Cia nang hih teng pulpit khawng tetti hong pang. Tua pen Pasian na phatna mai ve. Tua tengah na ka sep le Topa nong ompih. Maw. Pasian hoihna mu. Ka kilamet loh laitak Pasian hoihna hong kilang. Tetti pang. Tua pen Pasian na phatna hi zen ahi ve. Halleluiah. Khat veivei, Topa hoih lua ci, hoih lua teh na cih ngaungau, na lupna tung pan ahi zongin, zingsang na thawh pan ahi zongin, na cih ngeungeu zong pen direct phatna hi a, tua zong tawh kiphat thei a. Halleluiah. I Pa Pasian pen maw, direct zong hopih ziauziau dinga Pasian in a khuan a zi hong pia khin ahi ve. Halleluiah. Thuneihna hong pia khin ahi ve. Halleluiah. Hih tengah nau khangno pawlkhat om ina maw? Khangno pawlkhat om ina, na pa kiangah ahi zong na nu kiangah, "Pa, na kiangah hehpihna tawh ka tu thei dia," na cina. Ken tapa khat le tanu nih nei e. Ka tapa pen kei khat veivei Lai Siangtho sim ahi zong lai khawng ka sim cianga, amah ut hun hun a maw, ka kiangah hong pai in ka liang khawng hong kahto mang lele. Bang hang? Ta le pa kizopna hi ven. Kei a pa hi mawk ka hi ci, "Hei, nang pelpal tih, nuam kei," kici lo. Halleluiah. Tua mah bangin ah na pa kiangah na ut hun hun a thu a gen thei, a phat thei, a pahtawi thei na hi ve. Halleluiah. Tuni-in ah tua pa a tel ngiat dingin ah mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Pa a neite hi hang. Numeite bang hamphat dan. Numei hi napi-in tapa za ngah hi ve aw. Tapa za ngah hi kheukheu. Ngoi, inn luahte khawng tapa upente khawng inn luah ci leng ko lam bangah ci ni na. Upente inn luah hi ve. Tanute gen vet kei vo. Tapa dangte khawng inn a luah kha lo. Ahi hang, ei pen Jesu hanga inn luah za, tapa u bel inn luah za ngahte hi vang. Halleluiah. Numeite bang maw Pasian phata awnga a diandian mah ding hi ve aw. Amau ah hehpihna lian deuhdeuh sa ing. Ci ni na. I thuciam lui hun sung khawngah bang a numeite kisim lo ve maw, tua tengah mi khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 vak a cihna numei kisim lo ci ta lai cia. Numei tawh hi le bangzah pha ding ci i scholar ten gen thei maw. Tua pana, Israel mite vamim sa khiat laitakin ah, bangzah teng guk a hia. Teng guk om ci, teng guk ka kisim. Tua pen numei naupang pa lo ci cianga bangzah pha ding, teng 10 le teng 5 bang pha ding. En tu tunga i bawng gawh dih bang upate ki meeting ting. Meeting ting in a tu dong songphiat chiatchiah zo nai lo ci. Siapa kipat ni a bawng go ding maw, vok go ding cih khat, lung ka sak kei a maw. A yang Pasian in a vamim sakhiat ding pen bang ci. Ni khat bek nek ding hi lo. Kha khat sung vilvel nek ding. Halleluiah. Ko kha lam vo maw, bangcia lungdam bawl khawng e. Ei mi, inn 200 kim khawng pha bek pen lungdam bawl khawng upate kikum kum, kikum nih vei kikum, thum vei kikum. Vai, mi tul val 2000 bang kita. Ci kumkum in a, a sawmna ciangah meeting song phiatset, meeting khentat bang hiam cih leh, Tukum pen lungdam bawl bawl loh dingin kikhensat hi. Ok. Cihnopna, lungdam nek khat i nek ding nangawn pen kikumkumin a tawpna bawl loh dinga khensat hi lai. A hiang Pasian in mawhna vaihawm cianga mihing mate 5000te a vak Jesu. Halleluiah. Israel mite teng guk, numei naupang tawh kisim na teng 10 val, teng 20 kim a pha dingte pen kha khat sung tawntung nek ding dawn ding a vak, vamimsa a vak i piak Pasian hi. Halleluiah. Tua Pasian khut bengin a pahtawi ziahziah dih ni. Praise the Lord. Phat gensia lo ding, a hoihna gen ding, pahtawi ding. Halleluiah. Ko khangnote bang maw Facebook khawngah zi nei thak khawng om leh, amau den Sia Khaipi cihna a pre-wedding, man limtak a ang kisa in post to ahih cianga en bang ci, congratulation. Tua pen bang i cihna hiam cih leh, hong lungdampih i ngei i cihna, i pahtawina i ve. Amen. Tuinah hih pan tam gen lo kha, direct pahtawina zong om ding, indirect, ama theih loh kala genna zong om. Pasian in theih loh hi lo inah, Pasian pen, Pasian hoihna pen, Pasian i phattakna pen nang gengen lel mite zak dinga. Halleluiah. Den Sia Khaipi in tetti hong pang thangah huai tampi tak om. Aman ama tungah Pasian i hoihnate a gengen, indirect a Pasian a na pahtawitawi mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni in i nuntakna sungah maw, Pasian hoihna, hih hun haksa ci-in ah, ko ka siapipa in Sia Go Nang in ah, hun haksa cih limlim zong, haksa cih limlim zong lo nawn lo ding hi liang ahi ve mah. Hih hun haksa sungah a cih pen aman zadah lai ahi ve. Hih bang hun nuam sungah cih ding ka deih giat e mama. Hih bang hunte sungah a hiang Lai Siangtho, Efet 15, Efet 5:16 a hiang. 5 sawm le hun sia sungah ci ahih teh zong tua zong Lai Siangtho a hiang hun sia zong om thei maw. Hi na, hih bang hun sungah pen Pasian hoihna a mu teitei ding na mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian phat nading, Pasian pahtawi nading thute a mu veve dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Khat veivei nang kia in na phat hun om inteh, nang kia in na gen hun om inteh, khat veivei biakinn a mite zak dingin na gen hun om inteh. Topa hoih tetti pang, mute Topa hoihna tetti pang na gen hun om inteh. Khat veivei bang, khat veivei nang le nang zong lungkia in ah, a hiang lungkia kei in. Late 103 dan in ah, ka kha aw, Topa phat in. Ka hihna ka sunga om, ka sung ka puak khempeuh aw, Topa phat in. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord that is within me. Bless his holy name, ci hi ve. Halleluiah. Ama min siangtho na sung na pua a om khempeuh na nuntakna bupi tawh ama min siangtho pahtawi phat in ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua hih Lai Siangtho bang pen amah le amah a kigenna hi zen ahi ve. Amen. Khat veivei maw, khat veivei ei zong maw, i phat zawh loh hun om e Pasian. A hiang ei le ei kigen ding e, David banga, ka kha aw, Topa phat in, ci ngiat ding. Halleluiah. Ka kha aw, kei bang le, Thang Piak Lian aw, Topa phat in. Ka kha aw, Topa phat in, ci ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei phatna a kin loh, i zak loh hun om e ve, inn sung khawng ah maw. Inn sungah phatna i zak kei leh bang kiza thei pah uh te maw. Phatna kipahtawina i zak mel kei leh a kiza khat om. Tua ahih ciangah tampipi kipahtawi ding. Halleluiah. Bang hang, Pasian bawlsa, Pasian bawlsa eite hi ve hang. Ko nupi papite bang maw, kei ko gemgam zaw lai a maw. Ko nupi papite bang i zite khawng phat leng maw, nuam pah e, inn sung lei thu, i inn sung huih nun khat hong kilamdang pah hi ve. Halleluiah. I zite khawng in, u aw, nang tung ta maw, na gim hia? Kammal nih khawng cih pen ei pen tui suak ziau. Cih khawng kipahtawina, kiphatna pen mihingte tungah zong i kizat ding. Bang hang, mihingte pen Pasian bawlsa hi ve. Halleluiah. Na gensiat khak le maw, Pasian bawlsa a gensia na hi ve. Tua ahih manin ah Pasian bawlsa mihing, Pasian piansak hih leitungah a omna khempeuh a hoihna musiam a, a phatsiam dingin ah mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam koh pen bang hang phatna i thei ding? Lungdam kohna pen bang hang phatna hi thei mawk hiam cih leh, lungdam ko cih khit limlim pen ei tungah na hoih hong bawl khat om cihna hi ve. Ei tungah na hong sepsak, ei sep bangci a i nget kei loh na hong sepsak khat om. Thu hoih hong bawl khat om cihna hi ve. Tua pen, tua thu hoih hong bawlpa i leitung bang le hi gen hi leng, thu hoih hong bawlpa kiangah tua nong sepsak, nong hihsak, lungdam ei ci-a cikhum bawngnawi tawh pai-a lungdam i koh pen, tua pen ama i nasepna, i tungah na hoih hong sepna pen, Kawlte pau leng a ti a mat piuh hi na, a bangci Mangte pau acknowledge, recognize, ciaptehna, thupi sakna hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah mihing khat in khatvei hong kholh, khatvei thu hoih hong bawl, khatvei nang tungah a hoihna hong bawl pen lungdam ko ngakngak kei i hih leh, eite tawntung nuntakna hong pia. Halleluiah. I nat hun ah hong damsak. Halleluiah. Dena i zak mah bangin ah zawnna pan hauhna hong pia Topa tungah lungdam ko huai zaw lo ding hiam? Amen. Khut bengin ah lungdam ko ziahziah ding hi. Tua lungdam na koh tohna pen, lungdam na kohna pen Pasian i sepsa nate bangci dia a thupit bawlna hi ve. Khat veivei mi khawng i huh ciang maw, bangci dia, lungdam ahi kei zong bang, tua dan khat a om lohteh, mihingte maw, mihingte hi ka ke. Tua dan khat peuh lungdamna khat kammal khat peuh tu tung ka letsong piak pen deih lo lo ahi tam maw? A bangci dia lungdam tuak kei se ci-in ah a kika ding pen kingaihsun kik nawn lo pian ahi ve mihingte. Ahi hang hong lungdam ko theite kiang hi leh bel, hih lungdam ci leng khat piak ding khat i lungsim a ngop tuai maw? Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin Pasian hong sepsaksa nate ngaihsunsun in lungdam na kohkoh siam leh Topa in nang a ding a koihsa, ama sungah a koihsa na lianpite Topa in khat khit khat hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lungdam na kohna pen zong phatna kici hi. Pahtawina kici hi. Amen. Topa in telsiamsak ta hen. Tengah, hih pen a ci khan hih phot lai-in ah biakna. Biakna ciangin ah hih biak phatna le biakna bang hang kizom den hiam cih leh, bang ci a, biakna bek cih bang tuan lo, phatna zong om ding, biakna zong om ding cihna. Biakna pen bang hiam cih leh, biakna pen a tomin gen ni-in ah kizopna lam hi. Kizopna. Mihing le Pasiante i kizop kikna pen biakna kici hi. En bel, a bang hi dia, Nipi ni zingsang tun cia phatna biakna ci-in ah, Nipi ni ding bek a phatna biakna a piang ding sa. Pasian tawh na kizopzopna munmun ah biakna, phatna biakna a piang na hi. Halleluiah. Khualzin kawm mawtaw tungah awk kei. Leisai kei, mai-ah mawtaw khuk kei. A mawtaw pei kipei kei, amah pai lo. Tua dan khong mu e maw ko. Mawtaw pei kipei kei na, ai a mawtaw pai lo. Cih khong om e. Hi na, tua laitak nangawn ah bangci dia, Topa tawh na kizop theih leh, tua mun santak ah zong phatna biakna, Pasian tawh kizopna piang ahih manin. Halleluiah. Tua tengah Topa ompihna na ngah ding a. Halleluiah. Tua panin ah Topa lamlahna, Topa lamlahna khat le nih na mu ding hi. Crusade bawl ding, na camp bawl ding cih tektek hi lo. Tua teng mun pan zong na khitui hong luang ziau thei. Halleluiah. En khat veivei a, a sial, a vok go kei na, mi bang tamzaw camp khong bawl in a, bangmah piang lo thei. A hiang i gil bel vah zawzen. A vok, a sa kicing lo kei cia gil vah, a hiang bangmah piang lo thei. A hiang tua hih kei kul lo a, nang pen na omna munmun a Pasian tawh na kizom a, Pasian hoihna gen a, Pasian na biak nak le tua tengah Pasian lawnna ngah ziau thei. Halleluiah. A tua teng zong a piangthak ziau thei. Halleluiah. Halleluiah. Zan ni a siapa nong gen, praise and worship a makaih laitak a khai lawng hi ziau ve, piangthak. Tun i pianthak nading mun kithei, kithei tuan lo. Nang koici pianthak cih zong thupi lo. A hiang Pasian Kha Siangtho in hong luah na hiam, na kikhel na hiam cih hong hi ahi ve. Tua na kikhel khit le tua i Pa, den a ka gen mah bangin ah i Pa tawh na ut hunhun a kizom thei hi ci. Halleluiah. Bang hiam cih leh Peter masa a lian 2 a neu 9na ah ei pen siampi namte hi ve. Amen. Pulak ding deih ing in ah kei bekbek pau ka hih ciangin ah kei pen siampi nam ka hi hi thum vei pulak ni kha ni thum. Halleluiah. Thuciam Lui hun lai in ah siampite bek pen siangtho pen mun ah lut in ah Pasian tawh kiho thei, biakpiakna lui thei hi. Tua pen bangtan vei kimang hiam cih leh kum khat bek kimang. Ahi hang Jesu in biakpiakna amah, amah mah biakpiakna in kilui mawk in. Amah lah a tuuno hong hi. Halleluiah. Johan in a ci ve tuiphumpa, en un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci. Amah mah lah tuuno hong hi. A biakpiakna lui lah amah hong hi. A siampi nasem lah amah hi. A tuuno lah amah hi. Hih bang kisam khempeuh Thuciam Lui siampi nasep a kisam khempeuh Jesu in hong sepsak ahih manin ei pen kum khat bek kimang biakpiakna luite hi nawn lo a. Halleluiah. A tawntunga kimang biakpiakna Jesu in hong luisak hi. Halleluiah. Tua Jesu hangin ei pen siampite hi hang. Siampi namte hi hang. Halleluiah. Siampite pen amau i tavuan maw? Amau i tavuan pen maw? Pasian tawh kinai den ding. Pasian kiangah biakna pia ding. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah siampi nam a cih na hih khak leh tuni in ah Pasian tawh kinai den ding tavuan a nei hi teh. Amen. Siampi nam hi ing ci-in awng lanlan ciang tawh mansak lo in. Ko Kawlgam ah ken gen zel e maw, ka sang, ka Lai Siangtho sangah la khat om e. ငါတို့ဟာ အောင်မြင်ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့နွေ မင်းစည်းစိမ်ရှိသော bang a le la ma, ယဇ်ပုရောဟိတ်နွေ ci. မင်းစည်းစိမ်ရှိသော ယဇ်ပုရောဟိတ် siampi nam kei tua hi ing ci. La a sa. Ahi hang a siampi hihna i nuntakpih hiam? Pasian tawh kinai den hiam? Halleluiah. Tua nuntakna nungta thei dingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai, Pasian tawh kizopna, Pasian itna pen en, Mangte pa bel response kikna. Pasian in hong it masa ahih cianga en pen Topa nong it manin lungdam ing ci ama kiang zuan kik, amah it kik, tua pen biakpiakna hi e. Amen. Itna. Wai, lawm ngaih nei ngei bel om kei nin hi lak a maw. Kong et dan no pen a zuta thei bang ci dia, a thuman sitset tuak peuhmah uh cin. Sia Khai Pin bel a A part hong gen kei na, A part pen zak nop hi ven. Kei zong nei sam a hiang tuni hong gen kei ning. Hi na. Hih huai Pasian tawh kizop ding, Pasian tawh kimu ding, biakinn khawng pai ding cih pen lawphuai luai ve. Hi lo hia? I it khat tawh, lawm ngaih neite bang hi leh, i lawm ngaih khat tawh mun khat ah kimu ding, dating ci lo hia Mangte. Tua tawh kimu dingin kiciam hi leng, i kimuh kal ding ngaklah maw, ngaklah lo? Ngaklah lua e maw. Nai en en thapai. Nai cing, nai 3 ka ci hi ven. En thapai e. I muh ciang, i kiciamna i tun ciang bang ci na, na rilru ah bang a om? Themthem pau ding kai maw, nong maisak vo. Kei na sungah na lungtang koi ci kisai a le. Tua na it pa, na it nu tawh na kimuh ding ciang. Guai, Pasian tawh i kimuh ding ciang maw, Pasian khawng tawh, a bang e, Pasian hi nai kei, mi tawh i it khat tawh i kimuh ding ciang, a Pasian bang ci to pah zaw se nang hi na. I it khat tawh i kimuh ding ciang maw, numeite bang hi leh, hong it taktakte ka cihna hi. Hong it taktakten, i kimuh limlim a, u aw, tua hong leisak ve, ci pah daidai hia. U, tua maw, tua ka deih sawt lo ta he, tua phone-te. Ahi zong tua, i ka lawmnu'n maw, tua sam a bawl pen hoih hi ven, tua bawlsak ding na cih tun kha khat pha ta, nong bawlsak ta dia cia. Kimuh limlim in a cina. Ci lo ve. U maw, kong muh nop kal sawt lua, ngaklah lua. Hih kimuh ding pen ken ngak zo ngiat lo. I kimuh theih lungdam ei cia. Bang ci ding? Kiangkawi ding hi ve. Hai, aina, aina le. Ite tawh. Na nget pah samsam le bel, lawmnun bel hong ne nuam ahi maw? Cih thei uh maw, pasal tangval pawl. Tangval pawl. Lawmnu khawng dingin, kimuh lim, tuang leisak ve, tua ka sam bawl nang bang hia cihte hong tam luat le lawm in nek sawm. Hong nek sawm ahi ve. Hi na, them pen, bangci a tuate pawl en phot lecin. Ahi hang, hong it taktak ten tuang ci lo. Nang tawh kimuh kal ding, nang tawh tutkhop ding, nang tawh kiho kal ding, ngaklah lua hi ven. Maw, ni khat a kimuh loh pen kum kivei bang. Hi sesen. Halleluiah. Tua pen lakam dan khat hi, nidanga late phawk vat ka hi ca. Ni khat kimuh loh pen kum kivei. A bang zo zah dong ding na Pasian tawh kimuh ding. A ngaklah ding na mimal khat sia Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Pasian tawh kimuh ding pen lawp cihtak lawp ding. Kuaita khat in biakinn kong lut phet a lampian kawma lut ding ci liang hi ve. Ei introduction man pana. Ina Pasian thupha tawh nungkal Khampat section ASC mah hin maw. Nungkal ni thum sung worship simana neina, ni thum sung dildel worship thu bel kigengen thei lele. Ina phatna biakna tawh kisai ni thum sung dildel khangno mi 200 kim maw. Khampat ah va pai ina, a tui ciang zong gen leng zak nop sanute. Ina ei lam a bangca Khampat pen bangci dia lawmten a tatmatna khat hi na, a ciaptehna khat ahi ve. Bang hiam cihleh, kidona om ngei maw tua. Ei lamten zo ci ni, a lak hi na. Tua teng pen lawmten bang hun a bom hong khesuk ding hiam cih na lau thei lua e. Bang hun ciang bel tung i thiat diam uh ci. Cih na lau thei. A hiang tua sungah Pasian in a ompihna worship pen, worship seminar pen ni thum vilvel nei thei. Ina nungkal hi na, hi na tampi a kigen thei hi mawk ina, a hun ciangtan ina hong gen ding ina. Hi na biakpiakna i cih ciangin ah ki-ap maw, ki-ap, ki-surrender, ki-surrender ngiat ding. Tua hileh, tua pen biakpiakna hi ci, kiniamkhiatna. Ok, vai khat veivei nupa khawng zong fire thei ahi ve. Fire. A hoih lam hi kei maw tua. A hiang a kiniamkhiat khat hong om le bel fire lo lele. A nih a hong kiniamkhiat kei, hong kiphasak le bel fire lian. Biakinn sunga fire te pawl hi lo maw. Tua fire khin le bel a lai haksa lua. Kiniamkhiatna thupi hi. Tua gentehna nang heh luat nading khat na lawmnun na sem, na zi in. Tua nang na heh loh ziauna, na pahtawi ziauna pen tua zong biakpiakna khat hi. Nang heh loh ziau, kiniamkhiat ziau. Tua sungah Pasian in na sem nuam ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in ompih nuam tuate nupa maw. Ei bel tuam lawm khat vei bek kong gen hi lo pi, nih vei thum vei kong gen hi lo maw. A bang dia tua cih ta lawmlawm va ci to pah. Tua ci amah zong numeite zong muten dawi tuan lo ve amau. Ei kam khat i pau le amau kam nga nei e. Tua pen a pianpih ngiat ci ziau ni. Hong leng kik ziahziah. Tulai i Kawlgam kidote dan e maw, gal kido. Ei galkap lamten check, bang, pi lamten ci ziau ni, pi lamten check a cih le lawmten sawm. Hi lian. Bang a amau thautang hau lua e. Ei pi lamten check check a cih pen, ei a galkap lamten amau thautang hau lua e, set zong tawh hi maw kai cia. Thek thek a cih pen lamte tua dan khat a maw, khat i paukhak le lawmten a tung thuh nang tam lua. Ahi cianga kiniamkhiat khek suk leng pen bangmah huih lakah thunawngkai om lo a, innkuan nuntak nang nuam hi ve aw. Halleluiah. Tua mah zong pen biakpiakna, i innkuan sungah biakpiakna tua dana i lui theih ding thupi hi. Amen. Tua ahih maninah tuninah mute, Phatna i cih leh biakpiakna bang hang kikhen thei lo hiam cih leh phat ding. Lai Siangtho sungah koi Lai Siangtho sim lo zuzena thu kong gen zong kiawi sam i ngei mete. Late 148. Late 148 sim ni na. Lai Siangtho sungah kuate in Pasian phat ding ci mawk hiam cih leh hih tengah en vat leng. Topa phat un, vantung panin Topa phat un la, a sanna panin amah phat un. Amah vantung mi khempeuh aw amah phat un. Amah mihonte khempeuh aw amah phat un. Ni le kha aw amah phat un. A tang aksi khempeuh aw amah phat un. Van sangpente le vantunga om tuite aw amah phat un. Pasian min amaute in phatsak un. Bang hang hiam cih leh amah in thu pia a, amaute a piang hi ci. Amen. Phatna tawh kisai peuhmah pen hong gen pak leng, piansakna khempeuh in phat ding tavuan nei. Na piangthak kei zong Pasian na phat ding tavuan nei maw nei lo? Nei. Tua hi ciangah praise and worship khangah a zukham pian khang a diandian zong a lem lele. A kingah bang hang amah zong Pasian bawl hi ve. Maw, tua lianah en khat veivei. Tua pa themnam hemam vaw, kunpawng themnam vaw. A phatna sungah phat ding a man tavuan nei hi ven. Bang hang? Pasian piansak ahih cianga phat ding. Ahi hang biakna, ele. Phatna khat gen lai, Late 150na, gukna, husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Hu na san le Pasian phat dih lel. Ahi hang biakna, biakpiakna bang kisam hiam cih leh siampi i hih kul. Kizopna tawh kisai ahi ve. Ta hihna i neih kul. Pa le ta kizop bangah kizop kul. Pasian itna i ngah kul. Jesu i neih kul. Siampi lianpen ahi Jesu i neih kei le maw, biakpiakna taktak, Jesu itna taktak pen khumsa ngaungau zo lo. Topan telsiamsak ta hen. Kan khat veivei maw, Pasian phat zo lote khawng khialsak lo. Tel ngawh nai lo hi lel. Ama dinmunah ama ding lua hi dong ahi ve. Halleluiah. Ama munah ama a om lua hi dong ahi ve. Ahi hang a lungdamte Pasian itna tel a, ngah a, hehpihna hang bekin gupna ngah hi veng aw ci a, Pasian itna lungngai a phat, khitui luang a phatte, tua pen na tua cih ni, na tua cih laitak pen biakpiakna a lui na hi a, Pasian ompihna ngah na hih manin ah, Pasian na omna pen a siangtho hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn pulpit tektek zong hong hi lo kha ding hi. Mun dang khat zong hi ding, lampi zong hi thei ding, na khualsinna mun khat zong hi ding. Ahi hang tua Pasian itna khat phawk a, la khawng sa hiauhiau ahi zong, kam tawh pulak ahi zong, Pasian itna khat, lawnkhakna khat na ngahna mun pen siangtho pen mun hong hi pah a, Pasian tawh na kizopna mun hi a, tua tengah biakpiakna piang hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei en praise and worship ah, ci, khat veivei uang sa lua thei e. Uang lua cih, phatna uang lua cih bang om ngei lo hi e. Lawm, na phatna uang lua nai kei maw ci-in ah khat le khat na kidong sin uh a, na phatna uang lua nai kei maw na ci dong. Uang lua cih bang om lo, Pasian phatna pen. Halleluiah. Hi-in ah phatna le biakna i cih a phat dingte pen, dena a zom ang sim leng maw, hih tengah pawlkhat uham pianten khangnote a hi e a ci om ei ve. Kawlgam lam hi ei tua maw, hih Aizawl hi lo, Kawlgam lam hi ei. Uham piante kha, khang, hih phatna biakna latlat pen, hih phatna biakna lanlan pen khangnote a hi maw, ei tawh kisai kei cih dan a nunglam khawngah khut zepa nam hi siat thei a pawlkhat. Hih tengah mu nai keng in ah, Kawlgam lamah mu ngei ka hi ve. Hih tengah ang sim leng kua tengin phat ding hiam cih leh, Amah phat un mualliante le mualneute khempeuh aw, gah a nei singkungte, tamtak singkung khempeuh, gamsate le innsate khempeuh, a bokvak ganhing khempeuh, no leitung kumpi le mihing khempeuh, leitung uliante le thukhente khempeuh. Hih teng na ngai vo, 12na, Late 148, 12na. Nungakte ci le tangvalte. Peng lo maw? Teksiate, oi ci, Lai Siangtho hi maw? Hi taka phuahtawm hi lo. Teksiate le naupangte aw, amah phat un ci. Tua sungah a kihel lo ei sungah kua om? Hiah hong sim lai ning ei. Nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un ci. Tua sungah kihel kha lo ei hi tengah i om kha hiam? Om lo maw? Aw. Pasian bel phat ding mah a na hi mawk ve leh. Halleluiah. Halleluiah. Kuate in phat ding? Teksiate, naupangte, nungakte. Teksia. Khutzep khuan om kei ei. Pasian phatna. Halleluiah. Kawlgam lam ahi a, teksia khat kiangah Jesu itna, Jesu na sang naina, cih dan khat, gupna thu kigen nuam khat hi tuak vaw. Hi na. A kei ka kum la tam khin a, a kuan hong it. Jesu nong it hi ci. Um kha nge, kuaman hong it nawn kei inteh ci. Amah teek kisa lo ta maw? I kum tawh kisai lo ve. Jesu in na hong it pen na kum tawh kisai lo. Halleluiah. Leitung mihing na hih limlim leh, Lai Siangtho Johan 3:16-na, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite, leitung mite, tua sungah na om limlim leh Pasian itnu itpa hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua Pasian itnu itpa na hihna pen phatna tawh kilangsak in. Topa nong it manin lungdam. Phat in, pahtawi in. Tua pen a thupi penpen khatah kong gen nop hi. Hi na, khai. In phiatsak aw leh. Themkhat pai lai ni maw? Minute. Ka point pen tung nai lo hi veng aw. Koi ci mawk ding. Minute 10 khawng la vat ni. Ok, phatna ciangah kuaten phat ding? Piansak khempeuh, Pasian piansak bawlsa khempeuh in phat ding maw, phat lo ding? Phat ding. Lai Siangtho Late nambat 148 sung a vekin sim lecin, tua sungah na peng le bel phat loin na om hi sian le lo. A khuan hong pia ing ei. Maw, na peng kei leh tua sungah na om le bel Pasian phat ding nang tavuan nei. A hiang biakpiakna pen kuate pai thei, Pasian tawh kizom thei hiam cih leh, kuate Pasian tawh kizom thei hiam cih leh, Jesu Khrist siampi lian pen ahi Jesu Khrist na neih leh bek Pasian tawh kizom thei hi teh. Amen. Pa ta kizop danin ah kizom thei hi teh. Inn a ciah ding, na inn a ciah ding pen kong lut thei dia na ci na. Ci kici lo sam mate, inn a ciah ding. Hello, kong lut thei dia kici sam lo. Pa na kiangah kong tu thei dia kici sam lo. Pa ta kizopna, tua danin ah Pasian ta i hih naknak leh biakpiakna lui thei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter masa lian 2 a neu 9-na, siampi nam ka hi i cih pen tua hang na hi zen ahi ve. Bang hang? Jesu in hong sepsak. Sep ding khempeuh Jesu in hong sepsak. Thuciam Lui-a siampi nasep khempeuh Jesu sungah kicing. Halleluiah. Tua Jesu na neih naknak leh bang hun bang hun Pasian na Pa kiangah a pai thei na hi ve. Bang hun bang hun na Pa tawh kiho thei. Halleluiah. Khat veivei leitung pate a phone khawng awng lo thei e. Hi lo hia? Manlah thei e. A hiang vantung a i Pa pen manlah cih bang ngei lo. Halleluiah. Na hopih hun hun a aman hong dawng ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A manlah lo nang a dingah a kithawi den, a lunghimawh den, hong en den. I Pa Pasian pen tuni-in ah a hopih den ding, biakpiakna a lui den ding, a kithuah den ding, a kikhawl den ding na mimal khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. Khai, ei Thuciam Thak siampite in biakpiakna koici lui ding hiam cih leh, khatna ah Thuciam Thak ei siampite hi lo hiam, mate? Kua hangin? Jesu hangin siampite i hi ve. Tua siampite in biakpiakna, phatna biakna i lui ciangin ah, Lai Siangtho in hong hilh phatna biakna i lui dan ding pen bang hiam cih leh, Pasian pen Pasian hi mawk ahi si, ama zia banga i biak i phat a kul ahi ve. Ei nopsak zong hi lo maw? Pasian ei lungkim zong hi lo. Pasian lungkim dinga a phat ding, a bia dingte hi hang. Halleluiah. Khai a themkhat en vat ni na. Hi bel a Pasian bangci bangin phat ding, hi hi hiam? Ok. Ok, hi pen, hi i zatzat, praise and worship ah i zatzat pawlkhat themkhat bangci dia, a thupitna themkhat bangci a hong phawksak nuam hi ing maw? Hi na themkhat na ngaite ta lai un la. Khutte lam kawmin phat ding. Khutte lam kawmin phat ding. Late nambat 134 a neu 2-na ah, hih mun nih khawng sim vat ni maw? Tua le 141 a neu 2-na. Tuate gel hong sim dingin ah ka dungah nung zui uh. Siangtho mun lamah na khutte uh lamto in Topa phat un. Khatvei nung zui lai. Siangtho mun lamah na khutte uh lamto in Topa phat un. Late nambat 141 a neu 2-na bang ci hiam cih leh, ka thungetna pen, ka dungah nung zui, ka thungetna pen na mai-ah paknamtui bangsak inla, ka khutlap, ka khutte ka laptohna pen nitak biakpiakna bangsak in. Hih Late lai-at pan hih bangin na gen e, khutlapna, khutlapna pen bangci dia, nam biakpiakna bangsak in ci. Siangtho mun lamah na khut uh lam un ci. Halleluiah. Khutlapna pen bangzah takin thupi hiam cih leh, khut khat veivei khutlapna maw, khutlap dan koi dan, koi dan om hiam cih leh, lawmten tua dan khutlap muh thadah dengdang khong a ci om e. A hiang tua dan om tuan lo, nang i lap dan dan hi na. I khutlap pen hih dan khong zong om. Kei a bel workshop hi mawk in, dente zong khut lamsak ding kai maw? Hong sawl mai ding nong theisiam vo. Hi na, khutlap dan hih dan khong zong om, hih dan khong zong om maw? Hih dan khong na mu ngei na vua. Ok. Hi na, khutlap a thupitna nambat khat ah bangzah takin thupi hiam cih leh, hih khut i lap ciang pen bang a cihnopna hiam cih leh, khut i ci lap ciang maw? Genetna in ah, tate, ahi zong pate in ah hong ciah. I tate in hong dawn ahi ve. Hong dawn cianga, kei bang hi leh kah lei, kah to in ah tua pan ka tapa, papa, bang, papa, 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 cia na awng na diang kei e. Ei, them, biakinn vai tawh ministry tawh kibuai, kivakvak e maw, ko pawl. Kivakvak, kivakvak, Pasian nasemte bel tua dan ci ni na. Inn a kiom man ngei e. Papa cin diang e, tua pana a khut hong hi ci piak ahi ve. Hong hi ci piak in ah, e gei tun ciang hi ci piak in, ka pa nong sang in teh, hong la in teh cih khat tawh hong hi ci suk zawzen e ven. Tua mah bang lian in ah, Pasian i khut pia in, Topa, Pa aw hong pi in, i cih nak leh, i ki-ap nak leh, Topan hong pi dinga, a kul le a liangko tungah hong pua dinga, na pai zawh lohna mun dongah Topan hong kha ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin, Pa aw hong la in, hong pi in, cihna hi. I theih dingah naupang khempeuh in mi ngai lo hi ve. Kei bang ka tapa bang, ya, biakinn ah, bang cia nungak ten no zel e. Numei ngai vet lo photphot lawlaw se. A tangvalte ho numei lam uk lo ding a hiam thei khang. Numei ngai, nungak ten heh lua e amau. A pi ding ciang a, Khawm Kim hi na, ka tapa min maw Khawm Kim. Ka pa pen Thang Khan Suan. Ahi ciang a, Suan Khawm Kim hi sese ne. Suan Khawm Kim hi na, hong gen pak ding ei tua. khawm kim ciang ka biakinn, Kaptela AG pawlpi a tapsak hi inah. Kaptela AG pawlpi pen bangci tapsak hiam, khawm kim. A hoih la khawm ei, a sia la khawm ei. A zu huanhuan mah zong om ei. A kipilsak a hi geugau, a siang kisiangthosak mah zong om ei. Kei hoih keng a ci mah zong om. Pawlpi mi khawm kim ing a ci de, ve ka pan maw. Ei pawlpi bel siangtho tua hangin tua cih tuak kei in maw. Kaptel AG pawlpi hi ka gen. Hi inah khawm kim. Hi inah mi ngai lo. Ai a ngaihte a hih cianga, a ngaih cianga naupangten bangci, a khut pia hi lo hia? Mene, nungak tangvalten tamtel lo. Sorry maw. Ko nupi papiten thei e, tuate pawl maw. Tua dan kha kithei ve. Zi nei vo maw. Tampi kithei e. Ok, ta naupangten a ngaihte uh a khut uh pia hi ven. Amen. Tua mah bangin ah vantunga hong it, hong it masa i Pa Pasian na ngaih leh na khut pia zel lecin amah nong sang dinga, hong pi dinga. Halleluiah. A kul leh hong pua dinga. Halleluiah. Na tun zawh lohna mun, mun tampi hong tunpih ding hi. Tua ahih manin khutlapna pen nambat khatah tua zahin thupi hi. Na khut tua dan vantungah i Pa in a khut hong cikhak suk danin tuat inla, khatvei na khut uh hong lamsin uh a leh. Pa aw, hong pi in, kei tha tawh zo nawn keng, i cihna. Pa aw, hong tawi in, i cihna. I Pa tawi ding i ut leh, i Pa pi ding i ut leh, i khutte lam zel ding hi hang. Khut beng ziahziah in a tua i Pa Pasian, hong it mahmah Pa Pasian pahtawi dih ni. Ok. Khutlapna thupitna tua hi. En mel thel thei khol lo. Worship makaiten khut lam, ci lam. Tua dan pong zong om maw. Ai ang nang le nang in Pasian na phatna, na biakna, na lap toh pen namtui hi ve aw. Khat in hong sawl cianga na lap pat pen hi lo. Nang le nang in Topa hong pi aw, kei tha tawh zo nawn keng ei. Nong itna bek hi, nong hehpihna bek hi, na cih ngeungeu a khut na lap pen, tua pen Pasian mai-ah namtui hi ei. Amen. Topa in hong hilh ngiat ta hen. Kha Siangtho in hong hilh ngiat ta hen. Tua ahih manin ah khutlapna pen thupi mahmah. Maw. Nihna, khutlapna a thupitna khat hong gen lai ning in ei. Khat hong sinsak leuleu ding. Nong tentan dan ahi te maw. Workshop ahi ciam a kei a pen. Workshop cih pen bang a, car workshop, cycle workshop ah i pai ngei hia? A nung, a nuai khawng ki-en nat khawng kiphel. A hoih lo teng maw, kilakhia ahi na. Mawtaw neiten zong thei ding. Workshop a pen na kithei e. Ok. Na khut hih ciang na tangtakin lamto kik o leh. Na gei-ate tawh themvei hong kiho, lap khut lap kawmin kiho le themvei maw? Kiho o, tu sun na niangtui dawn a limna cih khawng, na peleih dawn a limna. Kiho o, kiho o, themvei kiho lai ve vua. Hoihtak kiho, kiho, hoihtak. Bangci, kiho. Ok, nong khia kik va le, lungdam ei. Hong a na pia ning a, upa pawlkhat zong in a. Huai, nambat nih, khutlapna thupitna maw? Khut na lap cianga, Topa nang bek ka lungsim ah hong koih nuam ing ei, i cihna hi ve. Kim le paam kham ta kiho sawhsawh kawm ding, a Pasian bia ding cih ut ngiat lo. Halleluiah. Na kiho thei a den. Kiho nuam pha kei mete, kiho lem kei. Vai thupi gen ding hi leng lem kei. Lem limlim kei. Tua ahih man Topa nang bek hong en nuam ing, nang bek ngaihsun nuam ing i cih leh biakpiakna sung khawng na khut lam zel o. Amen. Pawlkhat khut lam lo lua kisa. Kiho kawm in a, ciamnuih khawng a bawl om lai ve khangno lamte maw. Hi na, khut lapna ci, na kiho suausuau khawng om e. Na khut lam lecin kihona lem lo. Topa aw, nangmah bek hong mitsuan ing. Nangmah bek hong ngaihsun nuam ing, cihna i khutlapna hi. Kim le paam bangmah in nawngkaisak kei hen na cihna hi ve. Halleluiah. Kim le paam tawh themkhat kiho kawm nuam ing ei na cih le ip bang sawk lecin. Ci lecin lawmte nuihsan zel maw. Tuni bang huan nei ua, nitak bang meh bawl nei ua khawng kiho kawm ding e, worship sung khawng. Hi na, tua pen Pasian bek Kawlte pau le ayong saih ding maw, piuh ding maw, Mangpau in ah concentrate. Pasian bek ayong piuh nuam. Pasian bek ayong piuh ning cih khensatna na neih leh a kul hunah khut na lap theih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. A pua a dangdang a bel mate. Ayong i ngaihsut ding tam lua leitung a bel maw. I vak i mai-ah ko bang siate tawh mawtaw tawh pawlpi mawtaw tawh ka vak uh cianga cycle paidan khawng mai-ah ko mawtaw tawh pai ciang cycle paidan khawng ong ot mel lo cia hite agape khawng hi lai ding hi ci lai. Mawtaw hawl mai kha pai dangdang e maw. Cih dan a gennopna cihnopna Pasian ayong saih, Pasian pen bek ngaihsun nuam ing. Pasian bek, bek bia nuam ing. En nuam ing. Amah bek tawh kizom ning na cihna hi ve. Halleluiah. Kim le paam tawh kizom Jesu se dah ning. Pasian bek tawh kizom ning na cihna khut na lapna pen thupi nihna. Thupi thumna tam pai man nong kei hi zong khawl lel nina khut lapna ciang a maw. Hi na thupi thumna bang hiam cih leh khutlap pen a tuamtuam om dina, khutlapte pen kibang pian ci lel ni, hi dan zong om ci ni. Pawlkhat hi ci khutlap om hi ven maw. Na mu ngei uh hia khutlap hi dan. Hi dan khutlap zong a thupi mahmah. Hih Hebrew in ah hih khutlap pen bang kici hiam cih leh yadah kici hi ve, Hebrew pau ah. Yadah kici in ah, yadah cih cianga Pasian hong piak thupha, praise and worship ah sungah Pasian in kha sungah thupha tampi hong khiat ziahziah hi ve. Tua pen nang a na lala. Halleluiah. Nang a na kipsaksak. Amen. Ya. Kua na hia le, Mawi na hia. Action pia pang ning ei pai ong. Ken hih thupha khat, letsong khat pia leng aman na en vawh leh, hong koici san ding na en vawh leh. Hi lo hia? A khut nih tawh hong ci san ahi ve. Lungdam ei le. Kimu tek mute. Tua pen ei praise and worship i biakpiakna sungah thupha, kha sungah thupha tampi hong kia hi ve. En pen tua pen shakarababa cia na sangsang na lala. Halleluiah. Tua pen khutlap tua ci a deidai. Kilawm kei hi deidoi cih khong cih thei om tuan lo. Khutlapna thupitna tua. Tua pan dena yadah, Hebrew kama yadah ka cih pen Pasian hong khiat thupha zong hi. Yadah cih cianga hong piak lai ding thupha zong a la kholkhol ci hi ve, yadah pen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khutlap khong maw, khut khong giksak kei ni. Hun masa Sia Khai Pi in a gen mate, thupha khempeuh i ngah theih nadingin ah hih Pasian tawh kizopna pen nambat khat ah i koih ding thupi hi. Halleluiah. Pasian tawh na khempeuh zingvai a hawm, leitung a zingvai a hawm khat bek amah bek hi ven. Amen. Leitung a bel kumpite in zingvai hawmhawm a hiang piang gai lo. Pasian zingvai hawm le ama hawm dandan a piang. Guah zusak, a ut le zusak, a ut le theusak, a ut le mencimsak, a ut le cimlosak. Halleluiah. Tua Pasian tungah mute, tua Pasian tawh kizom den peuh lecin thupha namkim hong kiakia dinga praise and worship sungah na lala lel in. Mit tawh mupak nai lo. Halleluiah. Kha sungah ngah kei ta. Halleluiah. Halleluiah. Khat tetiang bang leng kaptel ah kha neu lai hi e. Kilam kidiang in ah tua sungah nupi pawlkhat in ah praise and worship sung hi vaw. Phatna biakna sungah bang hi hiam cih leh, hoi, dollar ang kia ei, ip tawh dawh vo hi kia ei. Dollar bang a kila kimu vet lo maw, amau gen kei ei. Dollar kia hi kei. Mai, Tua sawng pen kal nih, kal khat kal nih sung pen dollar kia den pian e maw. Cimawk ni, dollar kia cinah. Lawmten ip khawng pua hong pai hong. Hi inah dollar kia cin ip tawh dawh dawh inah dawh kei lam sei dei sungah kihih kei hei sei kei sei kei sei ci inah ip tawh dawh kei. A dim ciangah amau thei a dim maw. A gong hoih taka hen inah a kikhop tuah ciang bang a gik mahmah dana pua kaikai. A hiang tua dollar dawhdawhte ka et kik le maw, ka et kik leh tun dollar ne lua kisa a innkuan bup va zua sa teng maw kai ve. Halleluiah. Tu lianin na muh theih kei le zong Topa na thuphate hangin lungdam cin na lala na sangsang lel ding. Halleluiah. A hun a tun ciangin ah Topan mitmuh in hong musak dinga. Halleluiah. Dollar hong kia thei, hong kia lo thei, thupha dang kia thei, damna hong kia thei. Halleluiah. Hauhna hong kia thei. Halleluiah. Tuate na dawh lecin na lala ding. Tua pen dampak nai lo zawzen, haupak nai lo zawzen. Ahi a hun hong tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thupha khempeuh khut beng na kipsak dih ni. Khut lamna nam thum. Hong pi o, hong la o, kat kei tha tawh zo nawn kei ngei cia surrender. Nihna ah Topa nang bek hong mitsuan nuam ing, nang bek hong ngaihsun nuam ing, kim le paamte tawh kizom nuam keng, nang bek mah tawh kizom nuam ing i cihna hi. Thumna ah Pasian in praise and worship phatna biakna sungah hong khiat kha thupha tampite a lala a sangsang. Halleluiah. Pasian kiang pan kang cih bang ngei lo ve. Halleluiah. Mihingte kihuh leng maw kang e. Ciangtan khat om a hiang Pasian kiang pan kang cih bang ngei lo. Tua ta lala lel ding. Topan telsiamsak ta hen. Topan hong hilhciang ngiat ta hen. Khut beng ziazian Pasian phat dih ni. Khai leh i hun cingsak ni nah khat le lang ka man pian hin maw. Siapa hun pia kik vat ni le tua zah ci ni le tua.